Éloge à la poésie. La poésie est à son apogée. On chavire les sentiments des festivaliers. Des vers se posent sans détresse, même si souvent il y a le stress. Avec la poésie, on est vivant à l'homme clair. La muse avec ses nouveaux airs. La poésie, c'est le pleur du nouveau-né, la joie des parents hébétés, le sourire de la maman en découvrant son sein, une prière à tous les saints pour un bonheur sain, le rire du papa qui le soutient lors de ses premiers pas trébuchant du matin. La poésie, c'est l'homme et sa bonté. Le monde et sa beauté, ce sont des fleurs et des abeilles qui les butinent au soleil. La poésie, ce sont des oiseaux dans l'arc-en-ciel, une bruine mariée aux nuages vermeils. La poésie, c'est aussi un cri, un appel dans les écrits, un engagement pour la liberté, contre les guerres et braver la paix. La poésie, des graffitis sur un mur de prison, ceux qui demandent pardon, griffonnés au charbon. La poésie, des lettres illisibles depuis des ans, beaucoup sont emprisonnés innocents. C'est une tragédie de nos illustres poètes, un drame à cogiter dans nos têtes, ou tout simplement la poésie. Une sublime comédie à lancer nos vers de rire à la vie. La poésie, c'est l'amitié, l'amour d'un été, la ronde des saisons, où se parsèment des déclarations. Qu'importe le temps, hiver, printemps, pluie, neige ou arbre rougeoyant, ce sont des je t'aime dans le vent. Poésie, six lettres à écrire, des cinq doigts à embellir, toutes les mains se lient, une union d'amour et de folie. La poésie, c'est l'âme du poète, ce sont ses mots.